こんにちは、東京農工大学のボミです。ここでは現在研究室で実施されている森林管理、水資源管理、そして自然災害、また河川生態系に関する様々な研究の情報をお送りします。ぜひご覧ください。Thank you very much. This is Takashi Gomi from this laboratory. I'd like to introduce this various research in forest management, water resource management, natural disaster mitigations, and stream ecosystem. Please see these videos. Thank you. Hello, my name is Ling, and now I am the second year master student, and my major is the effect of forest management on the hydrological processes in the headwater, and particularly I focus on the response of groundwater to forest management practice, because you know that groundwater has been emphasized as the key component to achieve the global sustainable goal, because of its role in fulfilling the basic need of water for domestic use, food security, and sustaining the ecosystem. Especially the ecological and hydrological roles of groundwater in headwater catchment can have direct impact on the downstream system. Therefore, the research on this topic is really essential. So, if you also care about and interested in the forest management and the hydrological response, please come and join us. はじめまして、博士1年の新田洋平と言います。私たちの研究分野は主に、土砂災害対策の強化に向けて、全国各地の、被害があった箇所に赴き、調査をしています。例えば、九州の、2017年北部豪雨であったり、あとは、2018年の、広島の豪雨災害、あとは、熊本の地震、他にも北海道での、2018年の地震について、災害調査を行っています。特に私は、その場所、北海道で、の土砂災害が発生した地域において、山から流れ出てくる土砂やその水の量というものを、観測して、どのぐらいの量が、上流域から下流域に、流れていくのかということを評価しています。もし、自然災害であったりとか、あとは、山地管理や森林管理、もしくは、水や土砂といったものに興味がある方がいらっしゃいましたら、ぜひ、私たちの研究室で一緒に研究しましょう。ありがとうございました。I'm Yuiko Tsuno. I was an IES student, and also I was in the double degree program between TUAT and University of California, Davis.And I've been studying the radioactivity contamination in freshwater fish and the stream and forest ecosystem. But I also interested in freshwater fish habitat. So I studied hydrology and the simulation of freshwater fish habitat in UC Davis. はい、皆さんこんにちは。修士1年の猪越正大です。私は現在、リモートセンシングによって森林状態やそれによる道循環への影響の評価を広域で行う研究に取り組んでいます。リモートセンシングとは人工衛星や飛行機などを用いて、離れた位置から地表面を計測する手法のことで、これにより、広範囲にかつ、人が行きにくいような位置の情報も得ることができます。こうして得られたデータを、このように様々な解析ソフトを用いることによって従来の方法では得ることのできなかった新たな知見を得ることができます。この分野はまだまだ発展途上ですが、新しい技術に挑戦したい人、この地形や森林などに興味がある人はぜひ研究室に遊びに来てください。お待ちしております。ありがとうございました。Okay, hello everyone. My name is Binyam Yosef, second year doctoral student in the watershed hydrology laboratory. So my thesis is dealing with simulating soil erosion in the hill slope and watershed scale.
So my main goal of this dissertation is development of special surface condition using remote sensing and field survey. The second one is developing soil erosion model using LiDAR data. The third one is the development of soil erosion model at different scale, which is hill slope and watershed scale. So for this model, I will use rainfall, soil data, soil condition, and ground surface condition for the evaluating of my model. So nowadays, I'm using the laboratory analysis of the soil texture and organic matter to develop the erodibility of my factor. So by multiplying those 6 factors, I can develop the soil erosion in the specific catchment, which is located in Obarasawa watershed in Kanagawa Prefecture. So I have also filled the data for verification of my model. Thank you. If you are interested in this kind of title, you can join our lab.